Salut tout le monde, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Voilà, je suis très content de vous retrouver aujourd'hui pour un format un petit peu spécial que j'avais pas fait depuis un bon moment maintenant. J'ai fait une commande il y a une petite semaine, il y a une semaine à peu près sur eBay. J'ai fait deux lots, un en cassette audio à l'autre en lot vinyle. Alors, le lot cassette, je l'ai eu à 1 € et le lot vinyle, je l'ai eu à 4 €. Ils viennent se rajouter les frais de port parce que voilà le colis, je viens de le récupérer. Je viens de le récupérer et il est bien lourd. Donc il y a normalement 6 ou 7 cassettes audio et 40 vinyles à peu près. Donc ça fait son poids. Donc on va ouvrir ça. On va découvrir un petit peu ce qu'il y a dedans. Moi j'ai pris le lot de vinyle parce qu'il y avait 4-5 disques qui m'intéressaient dedans. Après le reste, vous vous doutez bien qu'il y a une grosse partie de nanar. Enfin, nanar pour moi. Certains vont peut-être aimer ou je sais pas, hein, chacun son style. Là, donc, j'ai les cassettes audio. Ah oui, il y a un paquet. Alors, la première cassette Jiggles Band. Donc sur ce que j'ai pu voir, alors ça je connaissais pas. Ouais, il y a la cassette. Sur ce que j'ai pu voir, c'est rock. C'est plutôt rock, donc bon, à voir, à découvrir. En tout cas, on verra. Évidemment, un petit Michel Thor avec un beau cocker. Et puis Michel Thor qui était plutôt joli quand même. Hein. Mais bon, ça, je pourrais récupérer au moins la boîte. Ah voilà, le Scorpion, le Best of Rockers and Ballad. Pour ce la cassette. Et puis voilà. Sympathique. Avec Still Loving You, No One Like You, Blackout, Rock You Like a Hurricane, Rhythm of Love, Big City Night, Love Drive, Holiday, enfin bref. C'est du bon, du très bon, c'est du Scorpion. Donc voilà, j'étais content de le choper. Ensuite, voilà, aussi content de choper celui-ci, c'est le Gene Vincent, The King of Fall. Voilà, une jolie petite cassette de Gene Vincent. Mais les bandes sont en bon état. Il n'y a pas d'humidité dessus. Ensuite, ça, ce sera pour la boîte, évidemment. Chanson tyrolienne, le titre du Tyrol. Donc, voilà. Allez. Et pareil pour la boîte, Joe Priva. Et là, j'avais aussi ce 2 titres de Johnny Hallyday. La guitare fait mal avec True to You et voilà ça. Très content de le rentrer celui-ci. Voilà. Bon, elle n'est pas en super état, comme vous pouvez le voir. Mais elle a le mérite d'être là. Voilà. Donc ce lot là, donc j'ai eu des enchères à 1 € avec frais de port 6 € que bien sûr j'ai pas payé étant donné qu'il a tout mis dans le même carton. Mais
fait partie des jeux avec du jeu avec eBay. Donc voilà. Passons maintenant au vinyle. Là, alors pareil, il y a à boire et à manger. Hein, donc pour ceux que ça intéresse, c'est bien. Mais il y en a, ça va peut-être les gaver. Mais bon, après, moi j'aime bien. Allez, on va commencer avec l'anthologie Antologia del Folklore Musical de Espagne. Voilà. Donc ça, c'est un coffret où il y a 6 ou 7 disques dedans. J'ai regardé l'autre fois. Et très surpris de la cotation de ce truc que je vais pas garder, hein, évidemment. Parce que ça, j'en ai aucun intérêt pour moi, culturellement, enfin pour ma culture musicale, j'en ai pas besoin. Donc ça, je pense que je vais le revendre. Ça, si j'y arrive. Si j'y arrive. Alors, musique d'Afrique, j'adore. Occidentale. Voilà. Je sais pas de quand date ce truc-là. Mais en tout cas, c'est pas d'hier, mais c'est d'avant-hier, je pense. Voilà. Donc bon. Pareil, ça, je ne garderai pas. On verra ce que j'en ferai. Évidemment, il y a du classique, du Tchaïkovski. Voilà. Bon, on va pas regarder. Parce que c'est pas intéressant. Il y a aussi ce Ravel, Lucas Ravel Honegger. Au moins, il y a des pochettes en plastique à récupérer. Et puis, le reste, ça partira. Encore un Schumann, un classique, le Charles Munch. Le classique, c'est pas mon truc. Ça, c'est quoi? Le Mexique et son folklore, voilà. Voilà. S'il y en a il y a des disques qui les intéressent, n'hésitez pas. Je vais garder les bons pour la fin, tant qu'à faire. Allez, on va en mettre un quand même. Ça, c'est un Mouloudji. Non, Moustaki. Oh là là. Ah oui, je l'ai déjà celui-là. Donc, je crois que je l'ai déjà. Mouloudji. Je sais pas pourquoi j'ai dit Mouloudji. Moustaki. Celui-là, on va le mettre à part. À vérifier si je l'ai ou pas. Encore un Dutch gramophone avec. Voilà, vous l'avez. Tac. Bon état. On va repartir de là. La trouvère. Voilà. Tac. Donc, il va y avoir 90% de nanar hein, quand même, il faut bien se l'avouer. James Last. Love must be the reason. Pareil, ça, pas d'intérêt à garder. Ça, voyons voir. Allez, ça. Uruguay, Daniel Viglietti. Inconnu, Canción para mi Alica. Je ne connais pas ce truc. Voilà. Si vous connaissez, dites-moi en commentaire. Mais bon. C'est le genre de disque qu'il pourrait faire à certains. Tout ça, c'est des découvertes, c'est des choses qui viennent musique du monde, on va dire. Alors, ouais. Les noces de Jeannette. Bah oui, on n'avait pas vu venir celui-là. Voilà. Les noces de Jeannette, je ne connais pas. Sur le tas, à expédier. Allez, un Stravinsky. Voilà. Bon. La favorite.
Rassurez-vous, il y a quand même des bons trucs. Ah oui. Alors, ça, c'est un Steve Winwood. Voilà, cet album, je crois pas l'avoir. Je ne crois pas l'avoir. Il est sous là. Donc, sorti, voilà. Le disque est en parfait état, il est très très bien. Le disque a l'air complet. Dedans, bah oui, il y a la sous-pochette initiale qui a été remise au placard. Donc c'était quelqu'un qui était soigneux sur ses disques. Alors, allez, on replie et on range. Allez, ranger. Alors ensuite, un Pablo de je sais pas Sarrazat, un Niccolo Paganini, ça shoot. Oh, ça c'est pas récent non plus. Bartok. Alors tout est cartonné là. C'est ça ce que je commence ce truc là. Ah ouais d'accord. Je l'avais pas. J'avais pas capté le truc. Allez, bah ça rejoint ses copains. Ça on verra plus tard. Allez, celui-là. Alex Harvey, The New Band, The Mafia Stole My Guitar. Fait partie, celui-ci, de ce pourquoi j'ai pris le lot. Voilà, j'ai envie de découvrir un petit peu ça, Alex Harvey. Au total, frais de port et enchères, au total, hein, ça me fait 31 €. Alors il y en a qui vont dire, ouais, c'est super cher pour ce que c'est. Pas faux, hein, parce qu'il y a au total 26 € de frais de port. Hein. Mais bon, voilà. Encore un classique. Paganini. Voilà. Bon, évidemment en très bon état. Hein. Personne ne les veut ces trucs-là. Enfin, pas moi en tout cas. Ah, celui-là, on va le faire après. Un petit Rossini encore. Ranger. Ensuite, un Haydn. Encore du classique. Donc, s'il y a des fans de classique, contactez-moi. Je me ferai un plaisir de vous les solder. Il y a même un 78 tours. Un passo double, évidemment, c'est pas un blues. Quel dommage, les filles de Séville. Allez, avec le reste. Encore un petit classique. Schumann. On va passer rapidement les classiques. Hein. Voilà, du Beethoven maintenant. Alors. Allez, encore un. Gabriel Tacchino. Zapon. Un Beethoven. Ça arrive, ça arrive. Viva Kuga. Donc voilà, alors ça je connais pas. Pareil. Les bongos, les Kuga, enfin bon, bref. On verra ça. Un autre. Ludwig van Beethoven. Allez, on a bientôt fini avec le classique, un Brahms. Et là, alors,
on a un album d'Imagination. C'est le All the Hit en remix. Voilà. Celui-ci. Alors, il y a un Lionel Richie. Il l'a dédicacé en plus. Voilà. Donc, j'ai sorti chez Motown. Quelle année ça? Je crois que c'est 81 ou un truc comme ça. Bon, je vois pas bien. Voilà, un Lionel Richie. Dessus. Ouais, je sais pas, on verra. Je vais l'écouter. Je verrai ce qu'il y a que je peux connaître. Un James Taylor. Album That's Why I'm Here. Voilà, un James Taylor. Pas mal. Vinyle noir, sorti chez CBS. C'est quelques-uns que je garde. Il y en a quand même un petit peu. Donc, John Denver. Je sais pas qui c'est. On verra. Ça, je vais le mettre avec le reste là. Alors, il y a l'autre. Ce Art Garfunkel. Fate for Breakfast. Album que je ne connais pas, celui-ci de Art Garfunkel. Sorti chez CBS. Et j'ai pas d'année. 79. Sorti en 79. On verra. Allez, l'album Kalimba de Luna des Boney M. Et oui, ce groupe qui ne chantait pas vraiment. Sorti chez Carrère. 1984. Un petit peu de poussière dessus. Mais sinon, ils ont l'air d'être en bon état. Ce Soul Check-In. Voilà, avec une playlist qui est plutôt pas mal. Voilà. Donc, c'est pas une petite compile, un petit Varios. Sorti chez Pickwick Records. Tac. Alors, un groupe que je ne connais pas. Ars. Voilà. Donc, album qui est sorti chez Polydor en 1979. Voilà, Atlanta Rhythm Section. Atlanta Rhythm Section. Voilà, Ars. Donc, s'il y en a qui connaissent, n'hésitez pas. Moi, ça, je ne connais pas. The Alpha Band. Pareil, un groupe que je ne connais pas. Sorti chez Arista. Donc, à découvrir. Celui-là, voilà, très content de rentrer, le Commodore, qui s'appelle Hero
très très bon état. Très très bon état, le Commodore. Sorti évidemment chez Motown. C'est un pressage. Ben, c'est pas un pressage français, c'est pas un pressage européen non plus. Ben, je vais regarder ça. Il est en super état. C'est du cartonné, ce serait bien un pressage américain. À voir. Je vais vérifier ça. En tout cas, très content de le rentrer, le Commodore. Ensuite, ce Johnny Winter, bon, le live de Johnny Winter. Alors celui-là, il n'est pas en super état. Là, il va falloir que je décolle ça, parce que ça a collé dessus. Je vais essayer de le rattraper. Je vais essayer là prochainement. Je vais enlever aussi cet autocollant, le grenier à sel Super Discothèque. À l'intérieur, il a bien pris aussi. Johnny Winter, c'est vraiment pas mal. Moi, j'aime bien. Et le disque, par contre, lui, il est dans un état correct, mais pas fou, quoi. Pressage anglais. Il va falloir que je nettoie, que je rattrape tout ça. Voilà, ce Johnny Winter. Je sais pas si je l'ai pas en plus celui-là. À vérifier. Il y a également ce Memphis Slim avec Philippe Lejeune. Dialogue in Boogie. Michel Denis à la batterie. Chez Happy Bird. Disque en bon état. Pressage allemand. Voilà. Donc bon, il y a quand même des petits trucs sympas pour 24 € au total sur ce pack avec les frais de port. Ça fait 24 € rien que pour les vinyles. Donc je trouve que c'est quand même pas trop mal. Un Steve Miller Band. Voilà. Il est complet aussi. Le Book of Dreams. Alors il me parle celui-ci, je ne sais pas si je ne l'avais pas déjà. À voir. Sorti chez Mercury. C'est un pressage anglais également. Un pressage anglais. Et dedans, il y a une petite leaflet. Voilà. Avec tout d'expliquer. Les paroles, les crédits et les artistes qui jouent dessus. Donc hop, à nettoyer tout ça. Voilà. Rangé. Et il en reste deux. Il reste Still Eye Span Sail of Silver. Donc pareil, ça je ne connais pas. Album de 1980 sorti chez Chrysalis. Sorti chez Chrysalis en très bon état. La galette. C'est un album. Je sais pas du tout quel pressage à vérifier, donc pas mal. Bon. Voilà. S'il y en a qui connaissent, Still Eye Span Sails of Silver, n'hésitez pas. Le groupe Still Eye Span. Et pour finir, ce Genesis. Celui-ci, je crois l'avoir déjà. C'est Wind and Withering. J'avais pas fait de eBay depuis une éternité.
Et l'album, celui-ci c'est un pressage français. En très bon état. Très bon état également. Donc au final quand même j'avais un peu peur aux galettes sur cette totalité de disques. J'en ai quand même, bon il y en a beaucoup je vais dégager, hein, mais ceux que je voulais sont en bon état. Il y a peut-être le seul qui sort du lot en termes d'état, c'est le Steve, c'est le Johnny Winter. Donc voilà, pour finir le Genesis, qui est quand même pas mal du tout. Donc voilà. Il n'y a rien de plus? Non, pas de cadeau? Non, il n'y a pas de cadeau. On n'a pas remboursé les frais de port des cassettes. Bref. Donc voilà, cette petite vidéo pour vous débriefer un petit peu ce que j'ai pu avoir avec eBay là, sur cette semaine. C'est arrivé, là je viens d'aller les récupérer. Je me dis allez, je fais la vidéo tout de suite. Et comme ça, je vous la partage. Donc laissez-moi vos avis, hein, savoir si ça vaut le coup, si ça vaut pas le coup. Pour moi, ça vaut le coup, étant donné que je garde quand même tous ces albums-là. Ça, c'est sûr. Il y en a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Il y a 17 albums. 17 albums que je vais garder. Donc ça en fait 23 que je ne vais pas garder. Comme ça fait 3 cassettes que je ne vais pas garder, mais comme les boîtiers sont nickel, et bien voilà. Je vais me garder au moins les boîtiers. Voilà, bah écoutez, laissez-moi un petit pouce bleu, laissez-moi, abonnez-vous à ma chaîne si vous avez envie. Et puis bah, j'ai été très content de vous présenter cette vidéo, c'est pas souvent que je fais des unboxings. Et puis voilà, je vous dis à une prochaine, et je vous souhaite une bonne journée, une bonne nuit, un bon week-end, une bonne vacances, allez savoir. Et puis je vous dis à une prochaine, ciao ciao.